Ой жаным менің, жан немерем менің, Америкадан бүгін сені көретін де күн бар екен. Бүгін сенің шешеңді де көрем, Америкалық. Ой, келді, келді, келді. Мен ғой, мама. Ой, балам, келдіңдер ма, балапаным? Түрге шығыңдар. Ой, балам менің, жаным менің, амансың ба, келуім мен. Келе ғой, балапаным. Ойбай, мынау не деген сұмдық? Амандаспай кір-кір аяғымен, ә? Балам, қалай тәрбиелегесің мынаны? Балам, қалай жеттіңдер? Жақсы. Шаршадың ба жолда? Иә, кішкене шаршадым. Америкада өмірің қалай, жақсы ма? Жақсы, бәрі ха. Ал тамақ алып отырыңдар, балам, салып берші. Is it a horse? Не қыл дейді? Мынаны сұрапатыр қандай тамақ екен. Бұл қазы, балам, ол жықма жей ғой. Дәмін көр. Оң қолында жек көр. Балапаным, немерем мені, қарама, қарама, уайымдама. Ничего, ұшнәрсе қылмайды, ол жық, ұшнәрсе қылмайды. Мен саған кәз шай құйып берем, ыдыс жақсылыққа сынады. Қазір, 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 қазір. Ай, құдайым, ай, шалымның өлерінің алдында қалып берген көзі еді. Ай, немерем, ай, немерем, ай. Көзін сындырып тастадың, ау, құдай, ай. Мынау біздің олжик. Мынарада олжигіміз 4 жаста. Сендер салып жібердіңдер. Мынау сендердің тойларың. Мынау менің әкем. Соғыста қайтыс болған. Олжик. Жан, олжигім. Олжигім айнымаған әкем ғой. Олжик. Олжик, жаным. Сорри. Ай, мынау сенің үлкен атаңның фуражкасы ғой, менің әкемнің 2 жаста қайтыс болған. Сен қалай ғана ұқсайсың атаңа? Мынан қара, атаңды қара. Мен 2 жасымда ол өліп қалды соғыста. Қарашы. Карлитан? Yes. Карлитан? Карлитан. Карлитан? Good morning. Good morning. How are you? Калдырыңыз қалай? Калдырыңыз қалай? Калдырыңыз қалай? How are you? Калдырыңыз қалай? Yes. Grandma! Grandma? Grandma? Grandma. Аже. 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 Аже? Карлтан. Аже? Карлтан. Ой, балам, көмектесе ғой. Шайды мен өзім құямын. Өзім қазір құямын. Қайылтан әже. Әй! Балам, қазақша білесім бе? No problem. I will clean it. Құтты болсын қадамым, келінім менің.
бақытты болыңдар. Қадамың құтты болсын келінім. Жаным Алла, Аллаға шүкір, Аллаға аманат сені. Пәт, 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 үл көзім тасқа. Бақытты болыңдар, жаным, жаным. Әте, туысқандарыңды көрсет. Қазір, қазір, қазір көрсетем. Қазір, қазір, тоқтай тұр. Қазір, қазір. Келе жатырмын, келе.